Wazalendo watukufu wa Komori, rehma na amani ho dju yahanyu nazimwendeleeni. Rupveha ze ntsosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siku ya leo inu, ridja pvanu, resheleze ze mbapvi ye madhwamana warenge ntsi yatru inu wendesao. Rimwambiyeni ukaya karidjadjandza rimnyengeni. Ukaya pvanu reka nyi wayi, reka nyi wema, sha nyi ndo wandru mwarenge ntsi yahatru mrendesao. Sha madhwamana wa daula, hususwani ndo wanadamu walo ne mahakama ya Komori. Tsandza rimwesheleze zenu ukana henye ngamwonao ze hafla ikao ngaziremao haina mdzima ndasi. Kamwesheleya ukaya nganyina dhwamana harumwa entsi inu. Ye mwana mkomori ngukozo. Hena mndru udjoka ngena haki yatsitsodhulumiwa. Hauka pvanu ramba anu mahakama yahatru. Epvo nge yo wadjibu ya uka ridje rimrongozeni mbapvi. Ya ukana henye, kamsana mweshela mbapvi o umma, mweshela mbapvi wa Komori. Be mwana mkomori ngukozo. E mwana mkomori ngukozo. Leo inu ze mali zahe ntsi inu zitsitsokaya. Leo inu ngamwonao harumwa ze mali ye namna zitourneo harumwa entsi inu, haina mndru tsi wa serse, e mwanadamu wo katsina mba mfiya ya ushinda ya ire. Nge yapvo iyo nde hali iyo ya ukaya harumwa wanadamu warenga ntsi. Hauka ngamwonao ye mabwade yaremao wanadamu hena usiku. Beshe mabwade mendji ngaremao, wandru ngwaya bwanda zao. Sha rikahandza ridje ridjuwe ukaya pvanu, ika leo inu mwanadamu nge mwade, daula tsi mpaka mdzihe, pvatsike wandru wadjo zidjuwa. Epvanu nyi ngamdzishao pvoko hena uwade, uno ya upveha Mnyezi Mungu. Ha? Ehe, epvanu leo inu, ngamwonao ezidjiriyo harumwa wanadamu, enamna rienshiyo. Epvanu ministre de la Justice. Ha? Ministre de la Justice. Epvanu haremwa nu wade rangu, ngaremwa nu wade rangu juzi. Uwade unu habwandaziwao. Epvanu yengu bwandazwa za barindi. Pvanu, inu yo haki, hauka si wanantsi, yo wadjibu ridjuwe. Eka raisi nge mwade, lazima wanantsi wadjuwe. Eka procureur nge mwade, lazima wanadamu wadjuwe. Ministre de la Justice haremwa nu wade rangu juzi. Haka upashiya leo, haka udunge Kenya. Ha? Haremwa nu wade wa paralysie. Nge pvanu leo inu, yezidzihwao ndazi. Kwa uwo ministre de la Justice. Yapvo yo wa haki, wanadamu wadjuwe, eka haremwa nu wade haroha, e abidi arenge dhwamana ndo. Ha? Sha tsi ndo ukana pvo leo inu mndru ngu bwandaziwa, zitsidjulihanihe uka ministre de la Justice haremwa ni paralysie. Ala kulli hali tsi haki. Pvo nge zinu piya bo wananyasi, namshinde mwelewe, ya uka ngamwonao haina usiku. Mwanadamu mndru ngudjoka pvanu mndru yadjidjuse mndru yadjiwambe. Elera ndiyo uyo kutsudjo wade wo, Mnyezi Mungu ngudjoka hurema sanda ipvi. Pvo nge kwezi wananyasi, mwarenge ntsi inu, kamhozwa ne le twaifa lahe ntsi inu. Kamhozwa ne ntsi no wanantsi, bo wanantsi ngwakozao. Pvo nge sika wadjibu otsodja pvanu resheleze mbapvi, uka inu haki wakati ya udja riwonese madhwamana wahe ntsi inu, riwambiye ukana ngarikozao, zitsitsoka ze mali, yapvo hena mndru udjoka katsi mndru wa serse, kana hona hata pvanu pvalo pitusi. Ala kulli hali tsi haki. Hauka entsi inu, ni yahatru sontsi piya. Kwezi watukufu wa Komori. Karidjakana mada indji, katsi ndo tsoka ridje resheleze wakazi wa Komori. Na udjainliya, na si ngariombao dua ndjema, Mnyezi Mungu nadjainliye, ye ministre de la Justice, yende yahundre wo unono wahahe, Asi karitsumombela dua mbi. Haremwa ni paralysie rangu juzi, haka upashiya lelo, sha Mnyezi Mungu nadjaanliye nde yahundre wo unono wa kheri na baraka, yarudi yaredjeyi harumwa entsi yahahe. Pvo nge kwezi watukufu, karidjakana mada indji, kasidjo tsukana wakati ridje pvanu ridje reshelezeze emadhwamana warenge entsi yahatru, kana rimwambiyani ukana reka wayi, reka wo wema, wo ndo madhwamana warenge entsi yahatru warendesao, pvo nge ndo tsoka wahuzwa ne le twaifa ba e mwanantsi ngukozo. Yapvo nge mara ya pvili Mnyezi Mungu nadjaanliye rihundrane no ushindzi wa usiku wa lelo yinu. Mnyezi Mungu adjaanliye ze ajali ikao ndo ziko udjiri hena usiku dja lelo pvako uka match. Mnyezi Mungu ariponese shari neze ajali. Mungu ariponese shari neze accident. Sha Mnyezi Mungu adjaanliye rihundre match yinu ha mabi mendji, eze baraka za Mungu na mtrume, ili rifeti, feti ikao ngaridjo usherehi sontsi piya si Wakomori, pvatsike udjo koza, pvatsike udjo ambwa hamana na mndru, eze baraka za Mungu na mtrume ne malaika. Pvo nge Wakomori namwambe amina, ba ngari amini yo ukana entsi yahatru, inu yo wadjibu wa ukesha tsongeze entsi yahatru, lelo inu djulihani hao, nde ekipu ya mpira inu, yapvo nge Mnyezi Mungu nadjaanliye, usiku wa lelo inu wandru wahundrane no ushindzi wa furaha, udjo ukana raha, eze baraka za Mungu na mtrume. Yapvo nge hata nda yapvo Wakomori, ngaripvoshao marahaba mendji, ha ukaya sitso djibiwe karidja pvanu, ngarambao, pvanu ngamridungao, ili yo uweneso ukana ngasi pvanu, ngasi pvadzima, heze mwone ze niya. Yapvo nge hata nda yapvo, ngarimbosheloni marahaba mendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.